Atau peuet kosong. Nyang muka hitam. Masih putih. Rasanya ubek-ubek lah. Meramah. Dan Sukawati, dan bandum. Nyoe na Teungku Manu pat nyang tanyoe. Dulu nyan Teungku apa? Nyan kacok silop, kayak pecah. Kalau rumah bae. Nah, dan keu bandum jajaran, Abu, Teungku, Abon, Walid, Apati, dan hormati para tokoh Pak Geuchik. Na Pak Geuchik tuan nyoe? Jaweueb, jaweueb Pak Geuchik nyoe. Sidroe Pak Geuchik, oh, mana? Panitia, panitia. Pak Geuchik. Kali ni rupanya Pak Geuchik lapan dari 4 thon ke 5 thon ke 8 thon lah Pak Geuchik. Ikut dah mudik. Jadi Pak Geuchik inoe dengan kewenangan tanyoe, baru kai diperpanjang Boleh berikut lah. DPRA untuk 8 thon. Wah, itu ke 8 thon, 6 thon, masjid, peminat 6 thon, hanya 8 thon, bukan. Ikut lah. Nah, ada panjang 8 thon. Dan kalau usah dari Teungku HPJ, untuk tangan haji, untuk ubah penyakit, nyan ka beres. Jadi, Pak Geuchik inoe tinggai lambung-lambung piah tu. Punya lôn pecah Pak Geuchik, pahai nak punya 8 thon. Punya dia pindah di Pak Geuchik. Penghormatan lôn keu bandum syedara nyang ka hadir bak malam bak uroe nyoe, dan insya Allah, lagi aku nyang akan peugah di visi misi lé calon bupati, wakil bupati, balik lam mana. Tapi hana peue cit, ka tamah hana dua. Lôn pernah peugah uroe nyoe, calon bupati droe Aceh Utara dan wakil bupati Aceh Utara, nyoe ureueng mandum ka pengalaman. Ya, Bang. Hai. Bupati pernah hidup ketua DPRK Aceh Utara. Mandum. Pernah dijabat anggota DPRA 5 thon, Komisi